Por Adriana Silvestre es muy común que compartas tus antojos con tu mejor amigo, el problema es que hay muchos alimentos que no están hechos para él, pues dañan su organismo, hasta el punto de actuar como veneno en su cuerpo. De acuerdo con el Pet Food Institute, lo mejor es que consultes a un veterinario para que le des a tu mascota una dieta adecuada a su raza, edad y tamaño, y evites darle los siguientes. Alimentos. Chocolate es delicioso, pero contiene un estimulante potente llamado teobromina. A los humanos no nos afecta, pero a los animales les puede provocar diarrea, vómito, desmayos, problemas de corazón e incluso un infarto. Uvas y pasas, aunque en pequeñas cantidades parecen inofensivas, en los perros pueden provocar desde vómito y dolor abdominal, hasta daños renales irreversibles. Huesos. Los de juguete resultan divertidos, sin embargo los reales al romperse, pueden producir laceraciones y obstrucciones en el tracto digestivo o hasta ocasionar asfixia. Productos lácteos. Los animales no pueden digerir la lactosa, a menos que tengan en el organismo la enzima lactasa para asimilarla. Por lo tanto, les produce diarrea, deshidratación, alergias e infecciones en la piel. Ajos y cebollas, ya sea crudos o incluidos en algún guiso, afectan a los perros. Y es que contienen tiosulfato que altera los glóbulos rojos y pueden causar anemia hemolítica. Días después de consumirlos comienza el vómito y la diarrea. Huevos crudos. El hecho de ser un alimento crudo lo convierte en un transmisor de bacterias, como salmonelosis y E. coli, que en los perros pueden ser padecimientos mortales. Alcohol es veneno para las mascotas porque uno de sus ingredientes es el etanol, el cual altera su sistema nervioso y respiratorio. Nueces son semillas que pueden intoxicar de manera violenta a los canes. Los primeros síntomas son vómito y diarrea, y en poco tiempo pueden llegar a convulsionar. Punto. Si te interesa una consulta nutricional y entrega de alimento a domicilio, Mascotencaring Talksdorf, WhatsApp 5DOS 1-55-4800-7238. Catch 'em all.